84 yaşında Subiye Nalbantova fani dünyanı terk etti. Yazıcı, oca, televizion alıp barıcı koronavirus hastalığından vefat etti. Ukrainada ve Qırımda nam qazanğan medeniyet hadimi çoq yıllar devamında Cumhuriy televizionınıñ qırımtatar muarririyetinde çalıştı. Tarihte ilk bala televizion programmasını yarattı. Efsaneviy şahısnıñ ömür yolu aqqında Sabina Diniyeva. Parlaq, amma mürekkep ömür. Subiye Nalbantova 1938 sene dünyağa keldi. Milletimiz sürgün etilgen vaqıt altı yaşlı bala edi. Onıñ qorantası Marisk degen yerde tüşti. Qursaqlarını toydurmaq içün qız zavodda ağaç yükledi. 1955 sene olarnıñ ailesi Tacikistanda köçti. Bu yerde Subiye hanım mektepni bitirdi. Soñ muzıka oquv yurtuna oqumağa kirdi ve tasilini teatral institutta devam etti. Men 30 yıl devamında muzıka mektebinde Yengiyülde ocalıq yaptım. Ondan soñ aşqıp-aşqıp, bütün şeylerni artqa taşlap, Vatanğa qaytıp keldik, Vatan toprağımızda özümizniñ küçümizni, özümizniñ bilgimizni er bir ceetten milletke bağışlamaq içün mına böyle aşqıp keldik bunda. Eki yıl o, Qırım medeniyet oquv yurtunda vokal ve sana nutqı boyunca ders berdi. Gasprinskiy adına kitaphaneniñ siyrek kitaplar fonduna Subye Nalbantovnıñ sesi ile plastinkalar saqlanıp qaldı. Misal olaraq, Şimdi kelmediñ yırı yañğıray sözleriniñ müellifi Seytumer Emin, bestekâr ise yırcınıñ ağası Edem Nalbantov. Subye Nalbantova tek yırcı degil edi, Ukrainada ve Qırımda nam qazanğan medeniyet hadimi. O, çoq yıllar devamında Cumhuriy televizionınıñ qırımtatar muarririyetinde çalıştı. Balalar içün Merabañız, balalar adlı ilk qırımtatar teleprogrammasını yarattı. Subiye hanım Nalbandova ilki olaraq qırımtatar tilinde balalar içün müelliflik programmalar azırlap başladı. Bundan evel tarihımızda, bizim milliy jurnalistikamızda, telejurnalistikamızda böyle şey yoq edi. O, özü böyle bu milliy medeniyetimizni, milliy Menligimizni taşığan bir insan. Subiye Nalbantova ve onıñ icadiy gruppasınıñ tırışuvları ile balalar tuvğan tilinde multfilmlerni seyir etip başladılar. Birinci dublâjlarnı tamam o yaratqan edi. Telekanalımıznıñ baş studiya operatı Edem Ablâyev ta balalıq çağında bala programmasını sabırsızlıqnen bekley edi. Er çarşenbe künü qorantasınen beraber televizor qarşısında toplanıp seyir etken bala programmaları alâ daa köz ögünde. O zaman kelecekte beş yıl qadar Subiye Nalbantovanen çalışmağa qısmet olacağını atta aqılına kelmey edi. 2006 senede men keldim Qırım telekanalğa ve Qırımtatar icadiy birleşmesinde çalışa edim rejissör olıp. Ve Subi aptenen o vaqıtları tanıştım. O pek vatanperver, pek dülber, pek aqıllı. Yüzlerce balağa, yaş ve qartqa tilimizge meraq aşladı. Subiye Nalbantova zengin milliy medeniyetimizni bütün dünyada şereflendirdi. Netice olaraq, onı seyircilerniñ episi sevip saya edi. Maña teessuratını bağışlağan Sudaq, Ceneviz qalesi, Qara deñiz, gemiler, dalğalar, çağalalar, qırlar, çöller, bağ-bağçalar. Subiye hanım bütün ömürini milliy medeniyetke hızmet etüvge bağışladı. Yazıcı, oca, televizion alıp barıcınıñ yürek uruvı koronavirus hastalığından toqtadı. Bu güzel ayatnıñ lezetini tapmaq içün başta bir özüñ insan olmaq kereksiñ. Tek maña olsun, meñki olsun, maña olsun dep böyle degil. Yaşayışta bermege, adamğa bağışlamağa bilmek kereksiñ. Subiye Nalbantova ömüriniñ 17 yılını televizionğa bağışladı, masallar cıyıntığını çıqardı, iç bir medeniy ve sanat tedbirlerini qaçırmay edi. Yazıcı, oca ve televizion alıp barıcı, media saasında qırımtatar tili ve medeniyeti inkişafına büyük isse qoştı. Millet telekanalını tuvğanlarına ve yaqınlarına teren taziye bildire. Sabina Diniyeva, Alim Seydaliyev, Maksim Golubev ve Asan İbragimov. Millet içün.